Kisa thangnai khe sal swkango je Tulasikhor je Boirabil, Boirabil je kamini kaisa kok kamani social media o Twi Singram ADC village under o. Je oro kakha je lama wngna tongmani wngya, bridge wngna tongmani wngya. O bridge rok tamgwi wngya ba norok aboni bagwi bwswk jotoi saktarwi o samung tangwi tongo. Oboni kaisa lukurokno swrai swrai khe kaisa khwnarigadi. Acha, puilano hambai ma rw nono, phaima bagwi ano office o, aboni bagwi. Hwnkhe actually chwng abo 2023 o, o bridge ni bagwi chwng proposal rohorjak se. Hwnkhe proposal rohorjakma pore RIDF ni scheme ni under o. Hwnkhe proposal rohorma pore chini abo tabuk o processing choli tongo, budget wngya kho, rang sok paiya kho. Aboni bagwi o kaj khaijakya ta tabuk. Hwnkhe emne proposal khe rohorjak. Tai oboni je norok thangwi nai phaimani, obo naijak da sotik da? Naijak, chwng nai already se proposal rohorjak. Chief Engineer Office o, chini RD ni Chief Engineer Office o se proposal rohorjak, RD, RIDF scheme ni under o ta. Hwnkhe budget taklai semano ka phaikha, semano duita bridge phaikha. Khe semano duita bridge phaimani chini Melkabari kaisa tongo, Jiten Akhra o kaisa tongo. Khe obo to complete wngkha, khe taklai khe sanction sok paiya kho. Sanction sok phaikha khe jodi abo rohorjak, jehetu proposal rohorjak, bo sanction manan hwnwi asa khaio. Khe jodi sanction sok phaikha khe chwng kaj start khaiwi khe ang khe. Khe tabuk chwng sanction maya kho. Sir, je Twi Singram je lama laisumani, o je foot bridge eba bridge, o lama no swnamnani bagwi, o bridge no swnamnani bagwi ba proposal rinai, obo bo year o rijak khna, ba sabo bo party ni bwkhaktwi abo rijak khna. Party to emne chwng to saimaya, party to o ponchayat hoite resolution rijak na agino. Ponchayat hoite resolution rijak abo, hwnkhe o resolution rijak ni onujai no chwng chief engineer, chini executive engineer RD Telumura o rohorjak. Khe rohorjak khe je somoi chwngno proposal san hoka borok, mane foot bridge ni nokni bo bo side tong, norok bo nai proposal rohordi. Hinkhe chwng abo khe o jaga no naiwi no chwng details measurement khaiwi proposal ri rokha ta. Abo rohorjakma khe 15/12/2023. Abo. Chief Engineer ni office o rohorjak kha chwng proposal. Hwnkhe obo je tabuk kok kao je oro o lama kebo thang naiya, kamini lukurokni kok abo. Kamini lukurok sao oro kebo lama thangwi naiya, oro o minister Animesh montri phainai phaiya, tai oro kunu kebo phano se phainai phaiya, obo hai rok je kok kao. Je Animesh montri wngmani yagulo norokni thani bo proposal tamo tamo tong lama huma twimani bagwi, tamo tamo tong, oboni khe srai srai khe sai khwnagre. Abo thangwi naiya tongtiya, chwngbo joto jaga bo jaga tam kaj tong aswk sai mansukya. Je somoi ponchayat hoite resolution sokoi chini oro, chwng abo thangwi nai. Khe o kaj ni bagwi, specific o bridge ni bagwi chwng duibar thangkha. O jaga duibar thangwi chwng already measurement okorok khaiwi chwng rohorkha. Khe thangya hwnmani borok sob somoi to joto borok bai malai ma muya bwla. Chwng actually thangjak no o jaga o. Hwnkhe o RIDM ni scheme o chwng kwbangma wngbo rohorjak tongo, scheme borok bo rohorjak tongo, rega rok ni bo kaj choli tongo, rega scheme bo. Hwnkhe RIDF ni bo kwbangma tabuk romdi bridge simi se chini Tulasikhor o ek, dui, tin, char, panch, noita, noita bridge ni proposal. Noita bridge proposal. Kwbangma ponchayat ni under o. Obo bo year o ongkhormani noita ongkhorkha? Nokhorma to nokhorya, chwng proposal rohorjak. Oh, acha. Hwnkhe tabuk sanction phaiya uda rang, amtwi khaikha. Tabuk je o lama, kunu kaisa jaga o bridge ni eba lama ni bagwi ongkhorjak, obo hai rok kunu torse tong je Tulasikhor RD block o? Tongo, kwbangma. Biyang biyang hai rok tong na tabuk? Tabuk romdi wngbo tongo, Purbo Rajnagar tongo, Rajnagar tongo, Holong Mwtai tongo, joto ponchayat o se rega ni kaj rok khaino hojak tong. Amtwi khaikha. Obo hai tong tongo ta na? Tongo ta. Hwnkhe tabuk tei kaisa paithago phaidi chwng kok saimanlainai lukurokni bagwi, lukurok jahate clear wngnai. Je montri Animesh phaimani yagulo, je montri wngmani Tipra Mothani bisingtwi phano sito, ba tabuk je sorkar khai tongo, tei bo montri wngmani yagulo ba kaibwswk lamarok ongkhor khna? Kaibwswk lama bolte tabuk block ni to ang aswk saimansukya. Ani RD ni yak tei khe chwng to aswk kaj kotor kotor bo khaiya. Chwng kaj mane chikon chikon mane nwng je ma khaimani ta? Road, Tabuk chwng romdi, o bosor simi ragani 30 ta sanction tongo chini. 17, swkang puila 13 ta, arpor tabuk 17 ta, 30 ta sanction tongo. Arpore building ni kaj rok choli tongo, tabuk romdi Behelabari school ni 50 seated girl hostel rok. Hwnkhe hospital bo upgradation wngwi tongo Tulasikhor ni BPSU hwnwi nai. Tulasikhor ni je duitala building tangwi tongo, abo chwng tangwi tongo. Arpore doctor rok ni quarter tongo. Arpore health sub center bo chini atta tongo. Atta ni bising motamoti kaj, atta ni bising satta chwng jaga mankha, kaisa jaga manliya, Badlabari o. Hwnkhe satta kaj chwng jaga manmani hwnkhe motamoti chini chaita complete chwng tongo. Tabuk Rajnagar o tongo, hwnkhe tabuk Purbo Rajnagar o tongo, arpore chini aro Sikaribari o tongo, arpore chini Champasora o tongo, Purbo Champasora o, amtwi khai rok ta. Kaj to chwng khai tongo, choli tongo, kwbangma kaj no phai tongo. Mane manwi tongo samung na? Samung rok, samung rok. Kaham choli tongo. Kaham choli tongo. Sudu tabuk lukurokni je naisingjak je bongni copy je rijak rok je tongmani hwnkhe bongni sudu bridge rokni bagwi simi si. Bagi kwchama rok hwnkhe. Kotor kotor, kotor kotor samung. Bridge rok, kotor kotor bridge rok khe karon chwngbo RD ni bo se ui maya. Mane sob jaga hwnkhe rom rom de abo bo foot bridge si. Tabuk je chwng sanction mane proposal rok foot bridge si. O auto kaisa chakjak rok. Auto kaisa chakjak ni jaga. Single bridge ta. Single bridge. Amtwi khai rok ta. Kai chwng to bridge kotor bo khaiya. Sir, omo khaina thang je Twi Singram ni je o je lama bridge, obo khaina thang hwnkhe o je foot bridge khaina thang hwnkhe bwswk rokni abo budget rok hai tong? Chwng aphuru proposal rohormani, chwng rohorma khe 37 lakh 50 hajar. 37 lakh 50 hajar. 37 lakh 50 hajar ni rohorjak. Hwnkhe aphuru to semano rohorma ba tabuk kaisa bangwi phano ta. Abo chwng tabuk rang sanction phaikhe chwng abono kaisa estimate khai oko tender ni kok khaina tong. Do sir ni sinimung khe? Ang khe Tulasikhor boni RD ni SDO. RD ni SDO. RD ni SDO. Sir ni mung khe? Ani mung Bidyasagar Debbarma. Hambai sir.